Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawa sa napauluhan. Na ikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pinapayag grocery, sakbay na agawid ak. Ay, saan na bali? Nasapa pa'y mat. Ni Sheila DJ Di asawa ni Albert. Adda ka holding hands na lalaki. Surog ta. DJ, nagturong da ito yung tile. Video pida. Naskan ama-amuan da ito ni Albert. Oh, Danny. Apa yung nagsubli ka dito yung opisina? Kunak no nakaawid kan? Inawagak ni Amanda. Amaladawak nga agawid. Ada ka di parikot? Nakitak ni Sheila. Ti asawam. Adda ka holding hands na asabali ang lalaki. Kat nagturong da iti hotel. Awan bibiyan ko. Awan bibiyang mo? Kat asawam day jay? Adda ka relasyon na asabali. Ngam saan ko apagparikotan daytan? Kaya't mo asawan. Okay laan, agulguliban na ka ni Sheila. Daytan ti pakaragsakan na. Amangan mo ang sapsapol iti sabaling arakop. Gapo, tadi mo maipaikan kwa na. Basol ko no hapay akastoy ti mapaspasamak. No hapay ngamin nga imanugot ak iti kalay sami. Agbababawi ak. Asawa mon, Albert. Awanan mabalin mo. Jack, magustuhan day ito linutong asidaan na nalolit. Kat naimas mo't dayta, ma'am. Magustuhan to pay da senyor kan Sir Albert. Dayta ti sindada itay. Ay, anday ko. Apay nga imbarsak mo kanyak ti kutsara, ma'am. Natamaan ti ulok. Ay, anday ko. Awan babain mo. Asino ka akanayon anaturad asumumbasumbat kanyak, ha? Ay, aglablabos kan, ma'am. Tanya ti kayat mo. Lumaban ka, ha? Ay, kadayon naklarang gasan. Sige, agluto ka iti sa bali asidaan. Agluto ka, ano kayak, ma'am? Ay! Anday ko manan. Imbarsak mo ba din kanyak ti tinidor mo? Natamaan manin ti ulok. Amahan no kayat mo, ada ito'y bubuungan aplato ti barsak ko ka, ha? Pasensya mo ni Sheila, Lolit. Agtungpal Kalatan iti kayat na. Tapno awanin parikot. Agik katakon, senyor. Saan? Pangaasim. Nabayag ka na babaunan mi. Kan napanagnakan mi anasaya at katao. Saan kami na makasarak itikaskan ka? Naranggas ni Ma'am Sheila, senyor. Sipod addan diti balayaw. Kanayon nakabugkawan. Wano ranggasan. Ay, balsek ko nga. Ngam amangan no siyak matla ti madaksan. Ngamin, baknang, maramid na ti kayat na. Anya nga ti amok no ipapatay na. Aniya? Ay, uwan, sir. Isong agul uli makaklatan. Mala. Agtungpal kalatan iti kayat ng aramidam. Tapno awanan ti parikot pay, Lolit. Ni Ma'am Sheila. Ada kadwa na alalaki. Ma'am Sheila. Hoy! Umasidad ka dito ay! Ma'am Sheila. Ada kadwa alalaki ay? Juan, kasinsin ko. Ala, ingka mangisaga na iti pagsangwan ni. Ay, wag, ma'am. Ma'am Sheila. Ma'am, nakasaganan dyan meriendaan niyo, iti kadwam alalaki. Saan na sumungbat? Ngam apay nagpupok na dita silid ni Ma'am Sheila. Apay nga ta. Lalaki na nga tati ko na akasinsin na.
Ay na. Ay. Makamo ka man langan iti biyag mo. Garanggan diyang a babae. Nana Lolit, kaya't ko anasaya at tilin lang ta. Wen, ma'am. Saan ka naranggasan? Basta aguli makalatan iti makikita, ha? Ha? Uwan, ma'am. Total, biyag mo matday ta. Awan bibiyag kaw. Di oray pa'y mano alalaki ti iseret mo di ta silid mo. Ay, uwan, ma'am. Sana ka makibibiyangkan ka. Aramidam ti kayat mo. Nasaya at launay. Amom na nalodit. Bak na nga. Ado ti kwarta. Iti kanito magbitot ka. Amangan, nubang kay muntulaan ti agahawid. Ijay probinsya yun. Ha? Ay, sa bagay. Sana kun amas daaw iti kasta sa umam. Amuklatan. Ngam, wan, ma'am. Di kagdanag. Tawan bibiyang ko kan ka. Sana kagipulang. Isipar ko ti bibig ko, ma'am. Namnamaam dayta, ma'am. Awanan ka itibain. Albert, tinungpanan. Awanan ka itibain. No saan mo nga irespeto ti bagim? Irespetom kumamot ti pagtaengak. Makipagnanaid ka laang ditoy. Isungawan karbonam amang yawid iti lalakim ditoy. Ni, awan lalaki, Albert. Saan ka alipliputan? Awan bibiyang ko no liputan nakman. Ngamjak kayat adito'y balay ko mismo. Ti paglanguyan nyo iti ragsak iti karelasyon mo. Awan inyawid ko ang lalaki, Albert. Mamati ka kumakanyak. Kun asino tinangidanon kan kay ti dayta? Ha? Kinaulbod dayta. Sana nanaskan ama amuam. Kanda ito'y titandaan naman. Iti kanito nga dadakas ama pasamak iti tao anang idanon kanyak. Sikat itiliwan dagiti pan nakabagiti lintag. Wan perla, nilata Albert ti ay ayatag. Saan ama punas dito'y pusok? Kunamot anata orday ta nga Albert, kan bak ng pay. Siyempre, natural ama inlab ka unay kan kuana. Kan, adapay singin ngamin nga anak yo. Day talaang ta pinagsina yo ida. Kailiw ko ni Maria Angela, ti anak mi nga daken kwa na. Ni Albert ngay, kaili mo ka di mo? Wan, kailiw ko man. Kasano nga itan? Kat adakan dito'y balasiw taaw. Kasta ti kayat ko. Ti agin na dayo kami ka ni Albert. Iti kasta, maliklikan ti parikot. Saan ka di aparikot matlaang? Taimbatim kan kwa na ti may isa nga anak yo. Perla, Amangan nga minuranggasan ti asawa ni Albert. saan nga itulok ni Albert akasta ti mapasamak? Ala, sapay ko mga rod, takasta. Albert, sikat ibaon ko ang makiseminar ijay Cebu, inton ka ni kadwa nga aldaw, para iti pagsayaatan ti kumpanya tayo. Wan papa. Makamuka no agmay-maysa ka amapan, wano mangayab ka iti kadwam. Ayabak ni Dani papa. Ni Dani, sabagay, awan makunakan kwa na. Sige, sikat makamo. Agtalag ka kini Dani papa. Iso ti makitak amay sa anapod no ti trabaho na iti kumpanya. Sige, iho. Sikan ti makamo. Nanalolit, kayat ka pa akasarita, sakbay a pumanawag. Anya ti bagayaw, sir. Sikat ti mga iwan kini baby. Di mo ko mabaybayan. Ay, uwan, sir. Mas talkan ka ang mga iwan kini baby, ngem ni Sheila. Tamumat, adi na maipatag ti anak ko. Uwan, sir, siya kun ti makamaw. Ikang ka iti kwarta. Tanoad da ka sa pulan ti ubing, sikan ti makamo.
Ay, uwan, sir. Di kay agdanag. Jak baybayan ni Bebeng. Adto yan ti kapiyo, senyor. Agyaman na, Loli. Agkapi kayaw, ta isagaanak ti kaninyaw. Tapno saan kayo amabisinan, ija opisina yaw. Sige, awon kayam. Intad ka din ni Sheila ti sweldom iti da ito'y abulan. Uwan, sir. Dinayunak ti sweldom, ingatok, gaputa na pudno kang agserbi iti pamilyami. Ha? Kaano pa'y nga ingato yung senyor? 3 na bulan tinapalabas. Noin nga to yung tiswildok, sir. Pa'y nga ron at itad ni Ma'am Sheila, katkas itisigod as swildok. Anya, Ay nga, okay lang, sir. Saan abalay? Tasaanak mo't nga agbisin dito'y, tanagado mo't timakan. Saan dakmo't nga imutan itimakat, senyor. ala, bayam. Tamani po dita. Ni Albert Latan ti mangyawat iti sweldom. Pasensya mo ni Sheila, ha? Wow, sir. Itatanapanan ni Papa. Adda pang ibaunakan ka, nanalolit. Agtungpal ka. Kat ikan kay itidakkal agatan. Anya kay dayta, ma'am. Nabayagan dayto a plano. Ngam saan ko ang maipatungpal. Gaputa adda ni Albert. Ngam ita, awanan ti makalakpan. Anya ka di nga minday taaya, ma'am. Pukawam ti ubing. Ha? Pukawag? Anya ti kayat mo asawon, ma'am? Makaamukan iti aramidam. Basta mapukaw ti ubing dito balay. Tatunggal makitkitak ti ubing. Maipalagip ti pananggulib kanyak ni Albert. Ma'am, anya ka di ti kayat mo nga aramidag. Ikasanaw, ma'am. Makaamukan no kaipakan iti tigre. Tigray. Ay, awan tigri dito, oy, ma'am. Basta makaamukan iti aramidam. Kwa. No di mo kayat nga aramidan. Pwes, siyak nga rudan ti mga aramid. Ngam iti kanito nga ipulong mo kin ni Albert. Agsumpat ka kanyak. Tasi kang tumat ti sumaruno apo kawak. Kwa, ma'am. Sige. Siya kung ti makaam mo iti anak ni sir. Agtungpalakan ka, ma'am. Kasta ti kayat ko kanta, nanalolit. Kat di kagdanag, ikan ka iti tangdan mo. Ma'am. Itamat lang, aramidam ti ipapaaramid ko kanta. Kat ipasiguradom nga awan to ti agbalin a parikot. Tapno saan ta amadaksan. Ta iti kanito amadaksan. Natural mairaman ka. No maibalod maibalod ka man. Maawatam? Oon, ma'am. Ay, sige. Siya kon ti makaamaw. Kat gundawayam ti iruruar ni Papa Brando. Diyak kayat ang makita na nga iruwar mo ti ubing. Ariglado, ma'am. Agtungpal ka. Tapno saan ko nga isagmak ti biyag mo, nanaloli. Aday ta. Narnakan ni baby. Naisaganak mo't kandag iti rumbang. Impalampin ko kankwa na tinabordaan itinagan na ang Maria Angela. Ay, Diyos ko. Tulungan nak iti na ito yung aramidag. Tanod siya agtungpal ka ni Ma'am Sheila. Ang mga nuison ti mga ramid. Katdakdakas ti mapasamak ka ni baby. Anya pa'y aramidam nanalolit. Apay adi ka pa'y lagunay. Owen, ma'am. Sige. Rumbar kami ka ni baby. Ipasiguradong kanya ngagtungpal ka. Awan bibiyang kuno mapukaw manday tanga ubing dito'y lubong. Katlalay ngam, nanalolit. Taulita, iti kanito nga daparikot.
Sikat ti umuna apo kawag. Maawatan. Huwag, ma'am. Di ka agdanag. Awan to ti agbalin aparikaot. Sige nga ruden, ma'am. Rumwar kamin kan ni Baby. Jaklat ta may waksi iti panunot ko ti anak ko nga adda ka ni Albert Perla. Apay nga nga imbatim ti maysa nga anak mo iti amana. Sa ita, agbabawi kan. Pampanunutak ngamin, nga ang mga numarigatan ni nanang ang mga iwan kadakwada. Sapay adamat nga rod sakit na. Kasano nga rod ang maiwanan na ti anak mo? No adda sakit na. Agpapaagas. Nawadwad ti inted kanyak ni Albert, idinaudi a panagsarita mi. Diyak kumaawatan ti kwarta, ngam impilit na. Katida duma a kwarta, iso ti inaramat ko tapno makaumayak dito'y balasiw taaw. Kat, kumusta pa'y ti may sa asingin nga awawiran ti inam? Nasaya at mat. Siguro, nagpipintas dagiti singin nga anak mo anya, inton dadakkel dan. Wen syempre, napintasak nga inada. Sa bagay, nasaya ti masakbayan ti anak mo iti poder ti amana. Baknang ni Albert, may paayan na itinasaya at amasakbayan ti anak mi. Dahit ti may sa ama kagapo, no apay ang nagturadak anang ibatikan kwa na, iti may sa nga anak ko. Imbag ta saan nga inala ni Albert ti duwang anak yo. Sana kasta ni Albert, maawatan naklaunay. Apay nga rod nga intulok na awilaswasyo ti relasyon nyo. Kaputadyak kaya tiriribok. Amok adumteng to ti gundaway, asapulan nak ti asawa na. Kat amang ano anya pa'y ti aramidan na kanyak. Nang runa kat, siyak pa'y ti sekretary ni Albert. Sa bagay Lumiklikak laang iti gulo. Saan kun nga imbagbaga ka ni Albert no sa dino ti balay ni? Kan, jak imbagbaga nagabrudak. Basta, imbagak latan, asaan na kamin asapulan pa'y ka ni Maria Crisanta. Kat, kasanon, nagsublikan ton ije Pilipinas. Alam ka di pa'y ti anak mo, nga adda ka ni Albert? Nalabit asaanan. Gaputa ang mga napagtaudan pa'y tiriribok. Tinaskan kanyak, nasaya at timasakbayan ni Maria Angela. Pagtugawak man pa'y dito'y punti kayo. Ay, jak amo ti aramidok. Medyo adayo basit da ito'y alugar. Iso nga awan makaam-am mo kanyak bitaw. Ay, inay. Nagsangit magtan ni baby. Mabisin siguro. Itin ko tayong saganak adedi na. Mabit laang mon baby. Taala og tay di din wan. Oh, atoy. Ala, agdedikan. Ay, atay ta. Nagsardengan ngagsangit. Mabisin at talaga. Ay, anya nga tati aramidak. Sa anak nga tan ngagsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak ngagsubli, sigurado asa anak to asardengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Katda kasaklakit de. Ay, demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramida. Anya ti agururay agasat ti maladaga, ani Maria Angela. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, saan nga'y ayatan ni Albert ni Sheila. Kat ni Corazon ti ay ayatan na, nga uray pa'y nagsinan ti dalanda. Iti sabali abangir, nagtungpalata ni Nana Lolit iti impaaramit kankwana ni Sheila. Ngam saan na pinagaramidan iti dakas ti ubing. Kat pampanunutan na noan niya ti rumbang nga aramidan na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay, aday ta. Nagsardegan ngagsangit ni baby. Ay, talaga amabisain. Ay, anya nga tati aramidag. Saanak nga tan nga agsubli kada Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No saanak nga agsubli, sigurado asanak to asartengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Katda kasaklakit day. Demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga tati nasaya at nga ramidag. Sapay lakuma, ta makasara kak itinasaya at ipanagpuspuso na ang mga ampon dito'y ubeng. Agawid ta na Milay. Nagpakada akong itigayam ko ang nagkasangay. Sige, ma'am. Inak nga ron mangkita iti pagluganan ta. Saanan? Magmagnatan. Ay, sigurado ka, ma'am. Asidagla ang matije balay. Magnatalatan. Exercise. Ala nga rood. Sika ti makaam mo, ma'am. Ay, nagrigat gayam ti magmagna. Makabannog nga oray agin inayad ta. Ay, kunakmat ngamin kan ka, amang kita iti pagluganan ta. Ta saan tamot ngamin nga inaramat ti kutse, ma'am. Asidag nga rod, apay pailaan nga agkotseta. Ha, ma'am, adda umasidag ka na ta babae. Nakauba iti ubeng. Naimbag nga oras yo. Mabalin ka di iti makisarita kada kayo. Maipapanitian niya, Nana? Ma'am, mabalin ka di ada kayo ti pangibatsak dito'y anak ko. Ha? Ha? Ibatim kada kami ti anak mo? Uwan, ma'am. Ibatik kada kayo. Katda kayon timang padakkel. Ano niya? Da kaming timang padakkel iti anak mo. Ngam, anak mo ka di at talaga daytoy amaladaga? Idinto ta, medyo addan edad mo, Nana? Anak ko, ma'am. Agtawanak pay laeng iti 46. Kat nagsikogak pay mat. Kan sa anak mat anarigatan ang nagpasngay. Kastagayam, Nana? Kat kidawak kumaano mabalin. Nawaya aklat ta kuma amang sarungkar iti anak ko. Itulokyo kuma. Saan abali? Ta saan ko asoblian kada kayo? Dumakkel kada kayo ti ubing, ma'am. Ha? Kwa? Ma'am. Ikarik, saan ko asublian kada kayo ti ubing? Ngam, kayat ko kumaanawaya aklat ta amang sarungkar kan kuana. Sigurado ka kadi? Ngam, kasano nagkinaawatan kayon to iti asawam? Kat maako na ti ubing. Kabisadok ti ugali ti asawak, ma'am. Iso asaan amabalin amaamuan na nagsikugak. No kasta, asino ti ama to'y ubing? Kwa, ma'am. Awanan,
Pimusayan. Ha? Pimusayan? Uwan, ma'am. Na-aksidente iti motor. Kat saan na analasatan. Anya? Apay nga rod asaan nga iti kabagyan ti asawam ti pangtedam iti ubing. Napanunot ko matday ta, ma'am. Ngam, awan am-am mo kakabagyan ti nakirelasyonak. Kan maysa, linuko naklaang day di alalaki, ma'am. Akwarta laang ti kayat na kanyak. Una yan? Ewan, ma'am. Kat panagkunak, safety anak ko kada kayo. No da kayo ti dumakalan na. Kan amok anasaya at ti masakbayan na kada kayo. Saan kayo nga agdwa-dwa, ma'am? Ikarek, saan ko asublian ti anak ko? Ti importante kanyak. Dumakal anasayaat. Kan maisuro iti nasayaat akababalain. Tadintuket umala kanyak agarang ganjang. Bueno, awatak ti ubing. Padakkelag akas pudno nga anak ko. Ikarikan ka adumakkel nga addaan na saya at akababalin. Mama, ang hila tinagan ti ubeng. Kat adda kayo no baliwan nyo wano saan. Okay. Awan parikot iti dayta. Saan ko abaliwan tinagan na? Gaputa magustuak tinagan na. Anghela. Kasla anghel asim mangbay dito'y balay. Maria Angela tinakaborda di talampin ti ubeng, ma'am. Wen, ngam awagak lata iti anghela. No kasta, desidido ka amang padakkel iti dayti amaladaga, ma'am. Wen, nanamilay. Taamumat nga aging gaita. Katawan pa'y anak mi ni Dani. Ang, kasanon, no addanton anak yaw, ma'am. Uray adanton anak mi. Saan ko lata abaybay anday ti nga ubing? Ay na, nagsaya at ka talaga, ma'am. Aywanak, aging ga adumakkel. Ang, ayos latta kanigan ka tinakuna ni Mercedes. Anya tay kuna na anagan na. Mercedes mo tinangag ko nga imbaga na anagan na. Wen, Mercedes tinagan na. Ayos ka dilataken ka asarungkaran na ti ubeng. Wen, awan parikot iti dayta. Maawatak tirik nana. Gaputa may nga ina. No apay mo't day dya babae. Taliniputan na ti asawa na. Ay, 46 ka no ti taon na. Imbaga, tanakaanak pa'y kat padak mo't abakit. Adda ka no ija abroad ti asawa na. Amin a tao, agkamali, nana. Anyangay nga ron. Ay, sa bagay mo't kit di ma'am. Kat pagyamanak, kasyak tinapili na amang padakkel iti ubing. Ngamin, kailiw kun at talaga ti maaddaan iti anak. Ala, ma'am, adda ak akatulungam amangaywan iti ubeng. Hoy, Corazon! Apay agsangsangit ka. Kunak man no nakaturog kan. Nga magsangsangit ka ba't kayang? Pero, kailiw ko nagiti anak ko. Natural akaili mo, Ida. Taanak mo, Ida. Sakat ubing dalaunay a pinanawam. Ala, sumartan ka nga agsangit. Maturog takit din. Tamasapat apay nga agriing inton bigan. Masapat nga agluto. Tanagsapa arumrumwad dagiti amo ta. Pero, Ala, huston. Di ka nagsangit pa'y. Basta panunutam, anasaya at ti kasasaan dagiti anak mo. Ita kalaang asimang nanalodit. Nagbaligi ka kadi? Ay, uwan bang. Awanan pa rin ka.
Anya tinaramid mo? Tamano nga aldaw adi ka nagawin. Anya tinaramid mo? Tapno maipatungpal mo, timbaga. Impakan ko iti tigray, ma'am. Manglukloko ka kadi? Adda kadi tigre ditoy? Impaanod ko iti karayan analawa, ma'am. Sa dino abanda day taakarayan. Ijay adayo, ma'am. Nagluganak pa iti bas, sakbay anakadano nak ijay. Di kagdanag, ma'am. Awan nakakita kanya. Sigurado ka kadi? Wunmut, ma'am. Isu nga awanin parikot mo, nasulbaron. Sige, ited ko kan katitangdan mo. Ited ko nga awan surok, awan kurang na. Sheila, sa dino tayan ni Loli. Apay ajak nakita iti duwang nga aldaw. Naira na laadiyo nakita, papa. Adda ita ni Nana Lolit iti silad na. Nasakit ka no ti ulo na. Ket, nagtumar ka din iti agas. Wan, papa. Ti apok, kumusta matan? Awan pagdanagan niyo, papa. O sige, rumwara kon. Okay, papa. Agan-anad kayo. Hello, Nana Lolit. Kumusta ni baby? Sir. Nasayahat mo. Nakaturog. Saan mo baybayan Aywa naman na yung bag. Word, sir. Sige nga Rod, kastapay. Bye. Bye, sir. Naimbaglangan. Tada ni Nana Lolit. Tapno at mga iwan iti anak ko. Ay, korason. Sa dino tayan mo. Kailiw kayon ang makita kini Maria Crisanta. Albert, kasano? Rumorta. Sumuro tayo, Jaybar. Mapandag iti kakadwa tayo ang nag-seminar. Saanan? Maturog aklangan dito yung hotel. Good boy ka talaga, Alang nga, Rod. Agpaalaklangan iti inumanta. O sige, basta saan ta rumar. Tamangan no maisarsarak tapay. Nasimbang titurog ni baby, Nana Milay. Huwin, ma'am. Nana, panagkunam ka di kat pudno nga anak ni Nana Mercedes dahito nga ubing? Huwin, ma'am. Tanapintas mo't ni Mercedes. Uray bakutan. Kan, ay na. Ay, napintas to'y ubing. No kumata siyak ti pudno nga inatoy ubing. Asyak amis mo tinangipasngay kan kuana. Di ka agdanag, ma'am. Maaddaan kanto iti anak. Kaanong to, Nana? Dumteng tulata, ma'am. Sapay la ko mga Rod, takasta. Hello, honey. Imbag man ta nakaawag ka. Wen, honey. Agawid kami. Nalpas ti seminar mi kan ni Albert. Albert, kung kunamlatan iti boss mo? Kasta ti kayat nayawag ko kan kuana. Ala nga, Rod. Agan-anad kayo iti panagawid yo. Anya ti kayat mapasalubong ko kan ka. Pakmakan? Amumat kanyak. Sa anak nga agpilpili. No, anya latan ti kayat mo agatangan na para kanyak. Makaamu kalatan. Sige. Alang arod. Kastapay. Agrubot kami kan ni Albert. O, sige, honey. Agan-anad kayo. I love you. Nag-sweet kayo ngatan kinibakit mo. Hani ti awag yu iti tunggal maysa? Kasanong amom? Adakla iti asidag mo. Iti kasarsaritam ni bakit mo iti cellphone. Di ka nadlaw ngay masidag, Kasano? Nakakonsentrate ka makisarsarita kinihanim. Katsika, anya ti awag mo iti asawam. Honey? Babes? Wano? Darling? Awan. Kayat na asawan. Awagam laangan itinagan na. Wan. Apay ngay. Awagam kumamot iti honey. Among matasaan ko nga ayatan. Kasanok nga awagan iti kasta. Ay, una niya. Sa bagay. Ala, aglubatan tagbiyahitan. Sige,
Ngamsakbay na. Intapay gumatang iti pasalubong. Imbagak iti asawa, nga igatangak iti pasalubong. O sige, kaduaan ka gumatang iti pasalubong. Perla, natagtagainap ko ni Maria Angela idirabi. Anya tinaitagtagainap mo, may papankan ko na. Nakakaasi kampay iti asawa ni Albert. Kanayon kanungag sang sangit. Ay, saan mo't siguro akas ta, korason. Perla, madanagan akpaykit din. Saan nga itulok ni Albert nga agbalin ang nakakaasi ti anak yu? Imposible, abaybayan na. Kanayon ni Albert iti trabaho. Kasano ang makita na ti mapaspasamak iti anak mi? Ay na, korason. Saan ka nga agpanunot iti negatibo? Iwaksim day ta iti panunot mo. Alakit din, agsukatan iti kortina. Tapno malpas ta ti trabaho ta. Ang mga no agong ti amo ta a babae. Itulod ka ni Jebalayo, Albert. Kansukunan ka inton agsapang agtrabaho. Aginanata pa inton bigat. Uray santa pa asumred. Bukas ta, itulod ka nga Rodan. Sanen, agmaneho kalata naging gay balayo. Sakto latan ti agmaneho nga agawid. Angan, Di ka nagkadkad. O sige, aglayon talata ni balayo. Nangagmo ka di? Ken naawatam timbagak na nalolit? Word, ma'am. Di ka agkibaltang. Laglagi pam ano madaksan. Madaksan ka man. Ket dakdakas pa'y ti mapasamakan ka. Ay, wun, ma'am. Paulit-ulit ka, mat. Ala, muti nga rodin jitangdan ko ako nam nga ited mo. Idi kalman pa'y laang nga urayag. Ngam di mo matla ito doon. Makauray ka. Amok nga minti ugalim, ma'am. Sweetik ka. Anya? Mudto yan tay tangdan ko. Tano di mo itad. Agipulong ako ni Sir Albert inton sumangtaw. Anya? Nagtangsit ka matan na nalolit? Sige. Aramidem tamadaksan ka. Oray man? Saan lang matasyak ti madaksan? Ad-addan kan ka, ma'am. Nang runa, taksi ka ti mastermind. Anya? Talaga natangsit ka? Saan mo't, ma'am? Ibagbagak laong mat ati pudnaw. Malaki din. Yun tay tangdan ko ngayon ka rin. Tanong saan? Ay, talaga nga agipulo nga. Oh, adto yan titangdan mo. Adda aming itiday ti asupot. Na. Intupak mo iti lamisad, ay ta nakasupot a kwarta, ma'am. Gapot na natangsit kan. Ay, ti kunayukit di, ma'am. Nasakit tinakam yu amang tangdan kanyak iti impaaramid yu akinadakaw. Sumargan kan. Kaamam tabibig mo. Inton kon, ibabawik day ta a kwarta. Padasan nga ibabawi, ma'am. Tatalaga nga agkantaak. Mabalin mo ti ang kanta. Ngam ti kayat ko. Sintonado. Maawatam. Ay, ilintag ko ati kantak, ma'am, no kaskasanaw. Ay, saan to pulos nga agsinto na daw? Nang runa, nugamdan yu atakawan ti intangdan yu kanyak a kwarta. Anya? Bainte uno, 22. Nay, nagaduday ti a kwarta. Kaslajak mo't ammo abilangan. Idulin ko lataday ti a kwarta. Jak gargarawan. Jak gastusan. Ibidin siya dayto kontra kan ni Ma'am Sheila no bilang laang. Sabagay, awan matkit di ati pagdanaga. Ngamin, nasaya ati kasasaad ti ubeng iti sidong ni Ma'am Amanda. Nakasweldo tamanan, Perla. Ada pa'y nayon na. Nagsaya atay. Wan nga rod, adamanin na yun ti urnong ko na. Ada ipawit ko kaninanang. Ngam ne, di mo ipawit amin Di lakatukad ti kasapulan dati ipawit mo. Narigatan gayam. Ang mga numasayang laang ti kwartam.
Ay na, tunggal ag sweldo ta. Kasta di bang magam kanya. Ayun palpalagipan ka laang gayam. Pasyak, kasta ti aramidak. Jak ipaw it amin amat gadak. Ngamin, agruaman ati pamilyak no kasta. Ang mga no agin enjoy dalaan. Ngam siya, addaak dito nga agrigrigat. Doon ti pagantadala makabsat mo saan ka di? Wen, ngam jay lakatukad ti kasapulan dat ititid kaw. Kat adakadakwadan no agtipid daw no saan. Sa bagay, maawatan ka. Kat sika, pudno ati anak mo kan ti inamlaang ti agnomar iti kwartam. Ngam anya nga iti ammom, no adamot mananggun daway, kat utang da nga utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat ti dakes, saan da nga ammo ti agbayad. Iso a kontrolam latat ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wan, husto ka matkit di. Orno nga tidaduma. Tapno sigurado asaan ama sayang. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Naikari, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, siningir ni Nana Lolit titanggan na iti impaaramit kenkwana ni Sheila. Kat aramatan nanto kas ebidensya, no bilang taiso ti mapabasol iti panagpukaw ti ubing. Iti sabali abangir, binagbagaan ni Perla ni Corazon, adi na ipaw iti amin amat gadan na. Taamangan no masayang laeng. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pudno ati anak, kan ti inamlaang ti agnomar iti kwartam, pren. Ngam anya nga iti ammom, no adamot mananggun daway. Kat utang da nga utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat ti dakes, saan da nga ammo ti agbayad? Iso a kontrolam latta ti ipawit mo. Iti kasta, no mapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wan, husto ka matkit di. Orno nga tidaduma. Tapno sigurado asan ama sayang. Tasya, talaga akasta ti araramidak. Agbambannog ta dito'y abroad. Ngam sabali mo ti agnomar. Utangan da iti Pilipinas. Sa ita, di damot agbayan. Husto ka. Ada na sa unina ng kanyak iti na minsan na panagsaumi. Abi mulod ka no tay kaaruba mi iti kwarta. Diyak mat dinamagan no nagbayad wano saan. Day takad nga rod. Iso aday tay para iti kasapulan dalaang ti ipawit mo. Nakadanuntan dito'y balay ni Albert. Kasano? Bumabatan, taing tapay kape. O sige, sa bagay, kaya't ko ti aginan na biit, sakbay nga gawidag. Alang rod, umay kan, bumabatan. Bali may katlon adaras da ito nga imayak dito ayan niya. Wen, ti umuna, idi kasangay ni bakat ko. Ti may kadwa, idi kasangay ko. Ngam talon atawon tinapalabas. Saanan anasunutan pa'y. Tatunggal awisan ka. Busy ka mat. At dalat tamaira na apapanam. Kasta ka di? Ala, bumabatan Albert. Intag ka te. Ma'am Amanda, simbang putan ni Sir Danay. Ada kadwana. No kasta, ada ni Dani. Kasla nakit-kita kunjay kadwana. Kasla iso day jay taybos na.
Ni Albert? Wen, ma'am. Sige, ma'am. Tasabtak ida di taruar. Sige. Kat isa ganaam ida iti merienda. Wen, ma'am. Sige, sir. Agtugaw kayo biit. Tamang isaganak iti pagsangwan yaw. Sige, Nana. Anya ti kayat mo nga inuman, Albert? Kape. Nana, mangisagana ka iti kape. Sige, sir. Adalinutok a merienda. Patsyak ka magustuhan niyo. Sige tainak nang isagana. Danny? Amanda, At damat gaya man anak yo. Wan, Sir Albert. Adan anak mi ka ni Danny. Amanda. Anya ti... Sige, mabit lang Tainak ipaida ni baby Jesiled. Amangan nga minumalukag. Sige, panawan kayo, pay. At dagaya man anak yo. Kunak no awan. Sa aming anak ti uban ni Amanda, Albert. Diyak ang muno sinuti akin anak. Nalabit nga impawer dala kan kuana. Ha? Sapay kasla anak yo. Tanagmayat ti isam ni bakit mo. Amumot kan ti agraraman iti anak. Una yung tagraraman. Nabayagan akayat ni Amanda amaadaan kami iti anak. Maging gayta, saan kami pa'y anaparaburan? Addan tulat ta. Kasta tinapasamak, Danny. Iso sige. Inawat kon ti ubing. Kaasimat. Kastagayam. Angela tinagan ti ubing. Kat Mercedes tinagan ti inana. Anya matten? Maiturad na maisinakan kwa na ti anak na. Kasta talaga. Taan niya nga rod. Kat garangganjang mat akas iti kunana. Nailauan iti sabali a lalaki. Kat di na kayat amadadaal ti relasyon da nga agasawa. Di na kayat nga adapam manatnat aliniputan na ti asawa na. Adamin iti abroad ti asawa na. Iso ang nagsapul iti arakop ti sabali a lalaki. Ala, tanga inawat mo day tanga ubing. Makamu ka nga rod. Ngamawan to nga ta ti parikot nga ipaay nga day ta. Panagkunak kat awan. Kan may saan kumat aparita ni Nana Mercedes amang sarongkar iti anak na. Silulukat tiri daw tayo para kan kuana. Sige, sikat ti makam mo. Basta tinapatag, ay wanak ti ubing, gapo takasapulan na. Kaasimat. Alang rod, awanan makunak iti dayta. Ay wanam lat nga rod dayta nga ubing. Laglagi pang tiimbagak arason. Diyak kayat nga agdumata iti rason. Iti kanito nga agdamag ni Albert may papan iti ubing. Wen, ma'am. Ala, inka ilukatan iti gate ni Albert. Taitay pa'y ngagbusbusina. Wen, ma'am. Sige. Nalpasan ti parikot ko. Awanan ti ubing. Awanan ti siit iti dalan ko. Kumusta ti seminar mo, Albert? Di nakagan akasta. Kasi nga saan tang ag-asawa iti kasta panagkadkad mo? Nana Lolit, kumusta ti anak ko? Sir. Awanin ti anak mo. Gaputa imay inala ti inana. Anya, Dayta tipod no, Albert. sana pod no dayta. Ti ko na kanyak ni Corazon, kat umadayo. Inulbudan na ka. Imay na inala ti anak na. Gaputa iso ka no ti addaan karbangan iti anak yo. Maawatak ni Corazon. Gaputa anak na ti ubing. Kan may nasaysaya at no dumakal kan kwa na ti ubing. Saan amabalin? Napatag kanyak ti ubing, Albert. Nga uray saan asyak ti inana. Ngamawan mabalin ko. Tani Corazon amis mo ti imay dito'y balay. Amo na dito'y balay. Gaputa insurot mo, idi addapas kan dito'y. Nagatapak idin kada kayo. Ngam ko namat a sekretaryam lang. Iso asaan ako na nagtagtagari. Tagayam, Sumardeng kan. di mo kaya't
Amang ti panang lipot mo kanya. Awan tinasaya ta pagturungan da ito asalitaan. Sige. Inna kon iti salit ko. Laglagi pong tinagsalitaan ta, nanaloni. Word, ma'am. Ayawan pagdanagam. Jakmot kaya ti madaksan. Iso at talagang agulimekak. Nasaya at launay. Ala, ingka nagluto. Kasigurado ang mabisin ni Albert. Itay pa'y anak kaluto ma'am. Nukas na, apaman ang makainan na ni Albert. Isagana mon tilamisaan tamangan kami. Word, ma'am. Ipasigurado man na imastisidaan alinutom. Word, ma'am. Linutok tay paborito ni Sir a pinakbet kan tinuno nga ikan. Sige, isaganam tungarod tilamisaan para kada kami iti asawa. Tainak pa'y ag-shower. Kaya't ko anabang luak asumangutan ko na. Sige, ma'am. Di oray man ibok-bok mo tibang banglo di tabagem. Tadi nakamot kayat akaida ni Sir Albert. Agraraman. Lolit, sika man ti pagdamagak. Ibagam ti pudno, may papan iti ubing. Senyor. Ibagam ti pudno. Wan, senyor. Sa anak nga aglibak kada kayaw. Ni Corazon ti inmay dito'y balay. Saan asimbrek diti unag. Ngam inuray na ti ubing ijerwar ti gate. Aniya, Siyak mismo tinangyawat iti ubing, senyor. kasta ka di. Ngam na ko na kanyak di Corazon. Nga iti may sangal daw. Kat awagan na ni Sir Albert. Ta ipakita na dagiti singay. Pudno ka di timbagam, Lolit. Amangan no agul-ulbud ka laeng, gaputa mabuteng ka. Maputengak? Iti anya, senyor. Nga mga no dakas kit dimat tinapasama kiti ubing. Nga miliblibak yo laeng kani Sheila. Ha? Ay, saan, senyor? Saan nga agul-ulbawd? Basta orayan laeng ni Sir Albert nga awagan ni Corazon. Tapno ipakita na dagiti singay. Day talaeng, tadi na imbagano ka anaw. Bueno, mamati aken ka, Lolit. Itaman pa'y nga inawis nak nga uminom, Albert. Gaputain nalang ni Corazon ti anak ni. Anya? Impanaw na ti anak ni. Adi naman la impakada kanyak. Apay nga akasta. Nasakit tinakam ko. Natural sa pulang, takasaritam. At damat karbangam iti anak yo. Jak amo no anya ti pinanpanunot na. Takalat akas jay ti pangadyan na. Nalabit ang nakapagpanunutan. Adi na kaya't apag sinaan dagiti singin. Naimbag kumamat no kinasarita nakpay nga umuna. Tainik ka kumay tinakkel agatad. Iti kasta. Adda si dadaan nga aramaten na kadagiti singin. Saan na kan nga imbibiyang kadagiti anak yo? Ngam pala, sapay ko ma, tagkikita kayong tumatlaang. Sapay ko matakasta. Ala, uminom tadani. Danggayan nak nga uminom. Sige, sika timakam mo. Iho, manon alawas ngawan kaganay gayam. Papa, pampanunutek dagiti agiinak. No inuray na ko man ni Corazon, sakbay nga inya dayo na ti anak mi. Kinid daw ko kumakan ko na nga ited na ti address na. Iti kasta, masarong karak ita. Awan pang kontaka kadakwada. Gaputa nagsukat iti number na. Kanjak maten masapulan ti Facebook na. Ala, iwaksimon day tayo ti panunot mo. At danasawam, kat isulatan ti pangpangrunam. Saan ko ang masursuro nga ayatan ni Sheila, Papa? Dakkel abiddot ti panagkalay sami. No kumata nagkadkadak iti, kat imadayo aklangan. Nalabit nga awan napasamak akalaysa. Awanan ti mabalin mo, iho. Tasawa mo ni Sheila. Isulangan ti pamaysam.
naturugan ni baby. Napintas nga ubing ni Angela. Kaslapod nung anak mo, gaputa kas taunay ti panangaywan mo kankwana. Natural. Ubing dayta, Dani. Ken kayat ko asyak a mismo ti mangaywan kankwana. Ket, sa dino itanti ayan ti inana. Saan nan nga imbaga ti address na? Basta ti kunana, umaylat ta sumarungkar ditoy. Amangan kit dimat, no kinidnap na day tanga ubing. Kat sikat ti mapabasol. Nasaok day ta kankwana. Ngam na kunana asaan adakas a tao. Dayjay lakano at talaga ti rason. Di na kayat nga da ebidensya, iti pananggulib na, iti asawa na. Ne, nagadumot na itaginatgatang mo apara ka ni Angela, Nana Mercedes. Oo, ma'am. Apay, pinawitan na ka ti asawa? Iso ang nagado ti ginatgatang mo apara iti ubi? Wan, ma'am. Bayam laang agumatangak iti para iti ubing, ma'am. Ngam, Nana Mercedes. Kas iti nakunak, sarong karak laang ti ubing, ma'am. Si kanto ti mabangunan na nga ina. Mas daawakan ka, Nana Mercedes. Apay amas pilyam ti asawam, ngam ti anak mo. Ma'am, ada nga mindo apay nga anak mi kanila kay ko. Iso adyak kayat amadadaol ti pamilya may. No kasta? Amo dagiti anak mo ang nagsikog ka? Oh, di agipulong da iti amada. Saan da nga amo, ma'am? Tadak mo't diti syudad. Kat saan ka nagaw-awid ijay lugar mi, idi masikugak. Kasta ka di? Iso nga awan makaamo ijay lugar mi ang nagsikugak. Tana ilamang ko, ma'am. Ngam, sigurado ka kadi? Asyak timang padakkel iti anak mo? Uwan, ma'am. Basta sarong karaklat ti anak ko, ma'am. Ay, Bre, kaya't mo ti maadaan iti anak, saan ka di? Adto ya, si dada anak amang ipaaykan ka iti anak. Iso adito yak silad mo ang matulog. Oh, Albert. Induron na. Jak kayat nga arakupan nak. Ala, rumuar kan dito'y salit ko. Saan ka nga ay ayatan? Aging ga ka dita. Kat di naklat ta masursurong ayatan. Manun atawan ta nga agasawa. Ngampulos adita nagkasilad. Albert, kasapulan ka. Rumuar kan dito'y salit ko. Dayjay ka di ako rason tilinaon latati puso kan panunot mo. Rumuar kan dito'y salit ko. Kat jakon kayat nga umanig kapay dito'y. Kaano ang masursurunak nga ayatan, Albert? Lading itak. Ngam iti kaano man. Saan kanto apulos ang ayat? Senyor, rimwar ni Ma'am Sheila. Rabiin, ay ang papananda nga ta. Saan ka diyan nagpakada-kada kayaw? Saan, Mart? Kasla agong ungot ngamin iti arimwar iti silid ni Sir Albert. Anya? Wan, senyor. Imo nag-ijay silid ni Sir Albert. Ang mga no pinaay ni Sir Albert iso ang maditirik nana. Iso aday jay, agong ungot arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di maawatan ti kayat ko asawon sinyaw. Ay, pilya ka matlolit. Awan lati di mo maibagbaga. Ipudnumot, senyor. Kanayon ang nakasyurpan ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngamsan mo't apampansinan ni Sir Albert. Malagit din. Ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Ay, uwan, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpalt. Saan to nga tama urnos ti relasyon da Albert kan Sheila nga agasawa. Papagayam, di uliwayan na denggan
tituloy te serye tayo itaalawas ana pauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinarungkaran ni Nana Lolit ni Maria Angela iti sidong ni Amanda. Nakisarita latta daytoy, asarungkaran na latta kuma ti ubing. Imanugot mat ni Amanda, tamaawatan na daytoy. Iti may sa arabii, kayat ni Sheila ti maturog iti silid ni Albert. Ngam pinabainan ni Albert daytoy. Nasair nga rod ni Sheila. Nakapungtot, iso nga uray rabiin, katrimwar iti balayda. Nasiputan mat daytoy ni Nana Lolit. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas at napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wan, senyor, imo nag-ijay silid ni Sir Albert. Abangan no pinaay ni Sir iso ama ditirik na na. Iso aday jay, agong unget arimuar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawan, senyor. Ay, pilya ka mat Lolit. Awan lati di mo may bagbagay. Pudno, ba't senyor? Kanayaw na nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langan na ti manggargaray. Ngam saan mo't apampansinan ni Sir Albert? Mala, ingkan maturog. Aginanakan tane, rabiin. Wad, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila intun sumangpag. No sa dino nga ta tinapanan na, katrabrabeen. Uy, Ray! Ito na pa iti arang. Kaya't kupay tagparta. Waiter! Yes, ma'am. Ito na pa iti arang punak. Darasan! Yes, ma'am. Corazon! Nagagaw kay kasama! Balsan ka! Tinagmayag ti asawa! Napakan ka! Albert, agsapan, ngam saan pa asimbang pat ni Sheila? Itala ka di amadlaw yun ita, papa. Kanayon nakasta ti aramid na. Saan pa yun nga agawid nyo daduma? Apay no bagbagaam, ngagbalbaliwan, katurnusan nyo ti relasyon nyo nga agasawa. Saan ko maisuro ti bagik ang mga yatkan ko na, papa? Ay, nuambok la kumakastoy ti mapasamak. Saan ko kumaidin nga intulok nga inkalaysan ni Sheila. Dakal ngamin ti utang ko na imbaga na kami ti amana. Gapo ta iso idi tinangispal kanyak, idi na disgrasya kami ti lugan. Impanag iti ospital. Ijay mata na ng rugi ti panagpagayam mi. Baknang da. Adayo amas baknang da ngamda tayo. Papa, Asawa mo ni Sheila, kat sursurwam nga ipateg. jak kayat asursuruan nga ayatan ti kaskan ko na a babae. Sipod nagkalaysa kami. Awan sa baling ay naramid na, no di aglang ay. Ad-adan adyak kayat asursuruan nga ayatan. Gapotawan respeto na itipagtaangan tayo. Yawid na ti lalaki na dito'y balay. No kastang ad-datan iti trabaho. Anya, Agtukyat tiriknak. No kastang agkanak ni Sheila, papa. Iso ano mabalin? Pumanaw ko man dito'y balay.
Agawi din itinaganak ken kuana. Manumot kan abulang tinapalabas. Sipod siyak ti mga aywan ka ni Angela. Asidad tirik na kan kuana. Nakaturog manen. Kasta ka dilat ta day tanga ubing? Nakaturog a kanayon? Gagangay iti ubing Katno iti rabi nakariing mat. Kanayon ka mapuyat. Nga uray siyak, mairaman mo't ten amapuyat. Tasyak pa yan ti pagtimplaam iti gatas na. Gagangay Tamay sa ka nga rodan nga ama. Di kan agreklamo. Kan ipatagtaday ta nga ubing. Ngamin, kaasimat. Data ti makatulong kan kuana. Kanayon ka dia sarong karan ti inana? Uwan, saan nga agliway? Kasla pinagbalin na kan at tagaw-awir ti anak na. Adda ita dito syudad ni Nana Mercedes. Ngam adda trabaho na. Di na maiwanan ti ubing. Nang runa, tapi manaw lakat nga rod tay sigod nga agaw-awir. Masapol mat nga agtrabaho. Tapno adda ipawit na iti pamilya na. Kunamat nga adda nila kay na iji abroad. Agtrabaho lata kano, nga uray adda nila kay na iji abroad. Takayat na ti makaurnong iti bukod na alingan. Naglakalakan kwa na nga impadawat na ti anak na. Saan, Dani? Isungarod ka na yun nalata sa rongkaran ni baby. Ngamin, kailiw naman. Katawan sa bali ang makatulong kan kwa na, no di data. Sana bali, tawan mo't anak ta. Isungaawan parikot iti dayta. Ay, nasaya at kay tipada matao. Ala, sapay kuma, tamasupapakan ti kinasayaat mo. Ket paraburan na ta ti Diyos iti anak. Albert, saan na nagaw-awid ni Sheila? Imawag kanyak ti inana. Adda kano ijay balayda ni Sheila. Kastagayam. Saan mo ka diya surutan? Saan, papa? Diyak kailalaan ni Sheila. Dakas ti ugali na. Asawam lataday jay. Manon atawan nga agasawa kami. Ngam awan makitak apakay aywak ken kuana. Makunamday ta. Gaputad da sa baling ay ayatem. Ni Corazon. Wen, papa. Iso ti ay ayatek. Iso ti kayat kong agbalin nga asawa. Ngam sayang. Naladaw ti panagsabat ti dalan mi. Iho. Baybayan nyo latan ni Sheila. Tagnad ije balayda. Nasaysaya at no kasta. Tapno ijay nan ayawid ti lalaki na. Saan adito'y balay? Nanaluli, imayak ta kayat ka abalaan. Ma'am, Diyak kayat nga agipulong ka kin ni Albert may papan iti anak na. Laglagi pa mati pang takin ka. Maiturod ko nga aramidan ket sa anak nga agang angaw. wen ma'am, di ka agdanag. Tasaan ko to nga ibagakan ni Sir Albert. Nga awanen di anak na. Kinanti ti Gray. Kinan titigre. Wen, kasyay laag ti panang gibalikas ko. Ay ngam, awanen ma'am. Nayano din, ijidak ko lakarayan. Nasaya at launay. Ewan ma'am, siya ka mismo tinangyanawd. Kat siguradaw, nakadano nun iti kaadalman apas iti karayan. Adan iti lubong dagiti buaya. Pakaragsakam ka di atalaga ti panakapukaw ti ubeng, ma'am. Launay, nanalolit. Launay. Ana, mapanak pa iti silad ko. Taad-daalaak nga importante. Sakbay arumwara. Agnaad ka ka din atalaga iji balayaw, ma'am. Di kanda mag-adamag. Awan bibiyang mo. Perla, naragsakak. Gaputan nakasaritak ni nanang iti cellphone. Kat ko na naapimig sa kanon ti bagina. Uy,
Nasaya at no kasta friend. Anya nga mi tirik-rik naan na. Agkakapsot nga min idi. Sakit anda pa'y asmana. Agtrabaho ka mat iti opisina ni Albert. Ngam apay ngay, adi mo impaagas. Ilimlimad ni nanang timarikrik nana. Di na kayat nga gastusak para kenkwana. Urnungag ka no para iti masakbaya. Ay, anyan? Ngam, dakkel ti tulong ni Albert. Taga po iti kwarta nga inted na. Kanayo nang ti panagpa-check up ni nanang. Nga aging gaita. Ay, nasayaat nga rod ano pimiksan. Tapno napigsa ang mga iwan iti anak mo. Perla, apay ajak malipatan ni Albert. Kailiw kon amakita. Ay, sus. Anya nga tan awagam. Kat, pakumusta am ti anak yo. Ha? Alahan gayong. Pakumusta am laang mo ti anak yo. Saan mo siguro ang nalipatan ti numero ti telepono iti opisina da? Oh, ijay ati pang kontakam kanikwana. Agam akak, Perla. Amangan no maamuan ti asawa na. Kat pagikaruan na ti anak ko. No kasta? Agan anus ka nga rod Ano sam ti ili mo kan ni Albert? Albert, imayak iti opisina yo. Takayat ka tulungan iti trabaho. Diyak kasapulan ti tulong mo. Albert, talaga ka ti adinak maayat. Naibagak day ta idi palay. Saan amo ba yan? Among ka di no apay nga agrebrebelde tirik na. Gapukin ka. Di kag pabasol iti sabali. Gapo iti mali nga aramid mo. Gapot ang uray anya ti aramida. Di na maayat. Anya ti inaramid mo anak ay aywak. Ti ka di manggargari kanya. Albert, Saan nga ungdas ti kinaseksim? Tapno maayat ka. Sipod pa'y. Di ka kayat agarawan. Gapulaang itinay taason. taas sino kay ayatan. Dayjay ako rason. Sumarden kan. Awan serbi da ito'y asaritaan. Nukas ta nga nun. Agsinatan. Ngambalsan ka, Albert. Laglag ipumday ta. Naimbang ta nakita ka dito ruwar ti opisina, Danny. Sheila? Sheila, kun kunamlatan kanya. Mamirmiraot. Sorry, Ma'am Sheila. O sige, umunag ako dito opisina. Bastos. Apay ako na mabastosak, Ma'am Sheila. Kasarsarita ka pa ilaang. Ngam panawan na kon. Anya ka diti ibagam, Ma'am. Bueno, umay ka. Sumurot ka kanya. Dito iti kayat ko ang papananta. Tanaul-ulingan. Anya ka diti ibagam, Ma'am. Amom ka diti ayan ni Corazon. Jack mo, Ma'am. Ikan ka iti dakkal agatan. Nulakit ta maisurong kanya ti ayan na. Imadayo ni Corazon, Ma'am. Gaputa na amiris na abindo ti relasyon da ka ni Albert. Kayat ko ang makita ni Corazon. Ibagam kanyak ti ayan na. Kat ikan ka iti dakkal agatan. Jack mo, Ma'am. Pasensya kan. Ngamawan maisungbat ko kan ka, maipapan kan kwa na. Talaga ka din na inayat ni Albert ni Corazon? Ni Albert ti pagdamagam iti dayta, Ma'am. Taisulaan ti makasungbat iti dayta. Awan ka di ti masaom kanya. May papan kadakwada kini Albert. Talaga ka di nga aging inayat da? Awan amok iti dayta, Ma'am. Ni Albert ti pagdamagam. Saan asya? Kasta timbagak iti asawam, Albert. Isu aday jay, nakaungot kanyak. Agin didiak ka no. Gaputadyak kaya ti umawat iti dakkal agatad. Idinto, tamamirmira utak lang aroden. No apay nga minasimurot ka pa'y lakin ko na. Kaya't ko la amaamuan no anya ti kunana pagsaritaan mi. Tagayam, ikanak kano iti dakkal agatad.
Basta ibagak kan kuana no sa dino ti ayan ni Corazon. Katulungag ka no, amang sapul kan kuana. Tanya ti plano na. Di na nimbaga. Nagdamdamag kanyak, no ay ayatam ni Corazon. Kat imbagak, asikat ti pagdamagan na iti dayta. Gaputadyak ammo ti sungbat na. Iso aday jay, nakapungtot kanyak. No maminsan, saan ka na sumurot kan kuana? Una, ngamin, sikat ti kanunungak, saan nga iso? Nasaya at tada ka man nun, Nana Mercedes. Napan nga minakitsenda ni Nana Milay. Isungawan agluto. Bantayam ni baby, tasyak ti agluto. Ado ti makandita at tinapay. Ngam, inapoy ti kayat ko. Ay, siya kung ti agluto, ma'am. Taimas ti lutok. Sika? Saan ka di arong bangla ang abantayam ni baby? Takailiw mo? Kailiw ko, ma'am. Ngam amok, anabannog ka anangaw awir kan ko, ana. Saan abalita nakaturog? Iso asya kung ti agluto. Di kagdanag, ma'am. Naimas ti lutok. No kasta, mapankalatan di ta kusina. Kat makaamukan, noan niya ti lutom asidaan, Nana. Ne, adaw mauawag iti cellphone ko. Video call. Corazon? Hello, Albert. Agyaman akta sinong batang ti video call ko. Corazon, kumusta kan? Nasaya taklat ta. Sika, kumusta kan? Ganti anak ta, kumusta matan? Anya? Anak ta? Saan ka di nga imay mo sinukon? Kat inya dayong kanyak. Naku na ni Sheila ang nagpakpakaasi ka kano. Iso nga inted dati ubingkan kay. Saan, Albert? Adaak dito'y balasiw taaw. Kasano ko mapasamak ti kasta? Anya? Albert, kayat mo ka di asawan nga awan ti anak tay ti sidong mo. Corazon. Ayan ti anak ko, Albert. Ti ko na danana lolit kan Sheila. Si ka mismo tinapan ije balay, anang sukon iti anak ta. Manon abulan tinapalabas. Saan, Albert? Adak, dito'y balasiw tao. Albert, ti anak ta. Sa dino ti ayan na. Amang ano dadaka sa napasamak ken kuana. Mamati ak nga awan dakes ang napasama ken kuana. Ala, agkalma ka. Takasaritak danana lolit kan Sheila. Bindot na talaga ti pag-andang ko. Rumba nga saan ko nga imbati ka ni Albert, ti anak ko. Unamot ngamin, amas naranyag ti masakbayan na. Nadumakal iti amana. Perla. Katsapay ko mga tawan dakas na napasamak iti anak mo. Nangipananda Sheila kan ti katulong iti anak ko. Anya ti naramid da kan kuana. Imposible mo't a pinagaramidan da iti dakas. Madanaga na ka talaga. Anya ti napasamak iti anak ko. Agkalma ka, Corazon. Mamati ak nga awan dakas a napasamak iti anak mo. Urayam ti awakan ka ni Albert. Barang nasarakan nan ti anak yo. Waiter! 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 Ito na pa iti anak. Darasam! Natangang amin nga arak yun. Ang lambas sa kiti anak! Senyor, ay dakas sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Anya dayta? Anya daka sa damag. Ni Ma'am Sheila. Ada iti ospital ta na disgrasya. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Na disgrasya ni Sheila? Wan, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila, senyor. Makalasat nga ta ni Sheila, iti pan nakadisgrasya na. Papagayam,
Di uliwayan adenggan, tituloy te serya tayo itaalawas a napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.